Gar isurag neɣ les communications i d-yellan i temlilit ɣef umyaru Belɛid At Ɛli akked tira-ines, ass n 24 akked 25 yebrir 2016, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, yella-d win i d-iqeddem Mass Brahim Tazaɣart, iwumi ara d-nsel. Belɛid-nni yelha. Mlaɣ-d amek yelha, yani, ha? Azul fell-awen. Sǧih-ik, ṣaḥit. Belɛid-nni yelha, yelha mliḥ, u taɣuri n Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam tgerrez mliḥ. Tessawel-d i Belɛid ar gar-aneɣ. Taɣuri igerrzen i d-yewwin ṛṛuḥ n Belɛid, 66 n yiseggasen mbeɛd mi yemmut. Tazwara, ad nerr tajmilt i kra n wid yemmuten, yettwajerḥen, yettwaḥebsen, i wakken ad yili wass-a. I wakken ad nemlil, i wakken ad nemmeslay ɣef yiwen deg-neɣ, neɣ seg-neɣ, ɣef yiman-nneɣ, ɣef yimal-nneɣ. Timlilit ikecmen deg leqdic n usmekti n Yebrir s wazal-is. Tafsut n Imaziɣen, am umezru n Nuvember 54, terra-d agdud azzayri ɣer unnar n umezruy. Nuvember iḥerr-d tamurt, Yebrir iḥerr-d amdan. Tanemmirt i Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, i Tmenhalt n Yidles d Uxxam n Yidles n Mulud At Mɛemmer. Tanemmirt i Mass Muḥend Akli Ṣalḥi d at isaragen merra. Nekk s yisem-iw d bab n tezrigt n Tira i d-issufɣen ungal Lwali n Udrar. Ad snemmreɣ Mass Saɛid Cmax i as-iɛawden tira, d Mass Ɛmer Ameẓyan i d as-d-igan asissen i t-id-iqerrben i umeɣri. Belɛid-nni, acku Belɛid-nni yelha aṭas. Yelha acku ɣas yemmut, yenṭel d aɣrib ugar n 65 iseggasen aya, yessemlal-aɣ-d ass-a, yesdukkel-aɣ-d akken ad nemmeslay ɣef tira-s, ɣef yimal n tmeslayt yesseqdec. Belɛid-nni yelha aṭas. S temlilit-a, yeldi-yaɣ-d allen ɣef yiman-nneɣ, ɣer yiman-nneɣ. Ɣas timlilit s wazal-is, ulac aṭas n yiselmaden, ulac aṭas n yinelmaden. Taɣamsa ur da tefki azal i temlilit-a yuklalen. Akka, timetti-nneɣ d tmussni yella gar-asen iɛewwiq. Yuklal annect-a, yuklal anadi d alqayan. Belɛid-nni yelha aṭas. Ilul ddaw n listiɛmar, yemma-s teɣra, tesɣer tafransist, netta yelmed tameslayt-a, yeɣra yis ungalen. Tettekkes-as lxiq, tettekkes-as ɣef wul. Maca mi yekker ɣer tira, yura s teqbaylit. Yebda d ajmaɛ n tmucuha, ifukk d asnulfu n wungal, n tullisin, n tmezgunt yuran. Belɛid-nni yelha aṭas. Yebda s ujmaɛ n tmucuha ddaw leɛnaya n ubabat Degzel. Degzel deffir-s Ifransisen, bɣan ad issinen ugar timetti-nneɣ ssnen yakan. Bɣan ad ttanin, bɣan ad kecmen deg iẓuran-is. Akka kan, Belɛid bu tmucuha yufa lbenna i tira s tutlayt-is. Dɣa syin d afella, yefka-yas lmeɛna, tuɣal tira-s s usenfar nniḍen. Ar Belɛid At Ɛli, tira d allel n ubeddel n tmetti. Yuder-d umeddakel-nneɣ tamuɣli-s ɣer tmeṭṭut d tlufa nnaḍen. Tira ar Belɛid At Ɛli d allel n ubeddel n tmetti. Ababat Degzel i as-yennan aru tafunast igujilen akken tella, amzun akken iḥuss belli k Belɛid yebda iteffeɣ-as afus. Belɛid-nni yelha aṭas. Mi iḥulef deg Lwali n Udrar, Sliman icukk ma tettwaktab teqbaylit neɣ ala, yewwet-d deg uqerruy-is asefru ɣef Ḥmed Waɛli, yenna-yas n Si Muḥend Umḥend. Syin, Sliman ibeddel tamuɣli. Yeḥka-yas-d tamacahut n Ḥmed n Waɛli acku yettaru s teqbaylit. Sliman ur yeḥki tamacahut n Ḥmed Waɛli deg uqerruy-is. Yeḥka-yas-d ayen i s-d-yeḥka yiwen umeddakel-is i tt-yufan deg udaftar i d-yeǧǧa jeddi-s. Yenna-yas Sliman, walaɣ-t. Iwala attaftar-nni. S uttaftar-a, yemla-yaɣ Belɛid At Ɛli yiwet n tidet ur nettwabdar aṭas. Medden llan ttarun, yerna ttarun ɣef tmeddurt-nsen, mačči kan ɣef wawal n Ṛebbi d Nnbi, maca ttarun ula ɣef texnanasin i xedmen. Belɛid amzun yebɣa ad nessuter anda tuɣal tira-nneɣ, anda yuɣal wayen yura Yuba wis sin, anda yuɣal wayen yura Misipsa, tasuqqilt n Leqran n Ben Tumert, ayen ur nuɣal d timetti timawit akka kan. Mi iruḥ ad iẓur taqubbet, ismekta-d Ɛebderreḥman Buqebrin, icudd Ccix Ḥmed Waɛli ɣer tṛeḥmanit. Tira-s d tamusni. Si tmusni i d-jeɣmen wiyiḍ. Ad nessiwel i uberrani. Ḥmed Waɛli d aberrani ikecmen ɣer tizi n tfilkut. Belɛid, amaru yezwar wiyiḍ, akken yura Ɛmer Mezdad, akken yura Ɛmer Meskin, neɣ Ɛmer Mezdad di tesɣunt Tafsut. Maca, Belɛid ur yuri ɣef timmiskent, ur yuri akken ad t-iɣaḍ yiman-is, akken ad yeffeɣ seg timmiskent, seg lḥif icerḍen tamedyazt taqbaylit seg tedyant n 1871, i yeɣman ɣef isefra n Si Muḥend U Mḥend am idammen, Belɛid yesseqdec askeɛrer, yesseqdec asmesxer. Askeɛrer-nni ara naf mbeɛd ar Muḥya. Belɛid mi yelha aṭas, acimi yelha aṭas? Acku iḥeṣṣa acimi yettaru. Iḥeṣṣa ad d-teqqim tira-s d lsas i tsutiwin, i tsuta n ɣass-a. Llan imedyaten deg lwali n wedrar. D acu i yi-tessurfem ur ten-id-ɣriɣ ara, laxaṭer mi d-uliɣ, uliɣ-d tella temlilit deg At Leqṣer, s yebrir yessuzzleɣ ẓelmeḍ yeffes, dɣa ttuɣ lwali n wedrar, ur t-id-wwiɣ ara yid-i, ungal-nni lwali n wedrar. Xaṭer deg lwali n wedrar, yeqqar, qqareɣ taqbaylit. Yella anda Belɛid At Ɛli ur yuri wara, am akken zeɛma, yettaru kan, yettaru yeḥṣa ad d-teqqim. Aql-aɣ teqqim-d i wass-a. Yettaru akken ad d-iḥku lqerḥ-is, laxaṭer yal amyaru yettaru akken ad d-iḥku lqerḥ-is, yettaru i wakken ad yessipurti ddunit akken i neqqar, yettaru akken ad d-iḥku lqerḥ-is, yettaru akken ad yifsus, iḥemmel mmi-s, akken yenna umeddakel-nneɣ Ɛebdennur, iḥemmel yemma-s, maca izgel tudert-is, am uṣeggad izeglen lɣerḍ. Mebla tira, yettkuffur Belɛid, ur yesnuffus ara. Belɛid yettaru akken ad ibeddel timetti-s, akken nenna tazwara. Ɛica ur tettwanɣa, yelha ssmeḥ, telha leḥnana, akka i yenna. Di tmacahut, anda ilaq ad tettwanɣ Ɛica, Belɛid At Ɛli ibeddel-as taggara. Ibeddel-as taggara, lxaṭer yenna arrac-nneɣ imeẓyanen, timucuha-nneɣ, ur ilaq ara ad asen-nesselmed timenɣiwt, ur ilaq ara ad asen-nesselmed idammen, ilaq ad asen-nesselmed ssmeḥ, ilaq ad asen-nesselmed leḥnana. Yeḥṣa belli deg tira d ttawil n uṛebbi n tmetti, d ttawil n ubeddel n tmetti. I tmeddakelt-nneɣ i d-yusan si Ɛennaba, ad as-iniɣ kan belli sya kra n waguren, Belɛid At Ɛli, Lwali n Udrar, ad teɣreḍ s taɛrabt. ستقرأين الوالي بودرار باللغة العربية، لأنه ترجم في إطار العمل الدكتوراه للأستاذ بوجمعة أزيري. Yessuqel Lwali n Udrar ɣer taɛrabt, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ. Belɛid At Ɛli yuklal mačči kan ad t-nessuqel ɣer taɛrabt, maca ad t-nessuqel ɣer yal timeslayin. Nekk tiswiɛin akka ikeččem-iyi-d uɣilif di tmetti-nneɣ, i wacu i nesɛedda tisutiwin aṭas ur s-ngi wara azal i Belɛid At Ɛli? Acimi ar tura ur s-ngi wara azal akken iwata lḥal? Lxaṭer amaru am Belɛid At Ɛli ur d-ttlalen ara sin di lqern. Ar yegduden imeqqranen, wigad-agi bennun fell-asen tiɣermiwin. Ilaq ula d nekni daɣen, ahat d lawan ad d-neffeɣ deg wayen yenna Belɛid At Ɛli, Yenna deg lwali n wedrar, nzegger lebḥur, nettruḥ ar tmura akkin, meɛna deg lɛerc akkin ur t-nessin ara. Yenna-yak nettgalla s lawliya. Mi ifut yeggul, neqḍa-d neɣ ur d-neqḍi wara, ur t-nessin ara anwa i d lawliya-agi. Leɛmer i nesteqsa anwa i d Sidi Lmufeq, anwa d Si Lḥaǧ Ɛmer, aniwa d lawliya d ṣṣaliḥin, ur ten-nessin ara. Meɛna, mi ara nqerreb ar jeddi, yerra-d tiririt i useqsi-ines deg lwali n wedrar. Yerra-d tiririt, yenna-d di jeddi, ass-agi ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut i yi-d-yeḥka jeddi. Meɛna ur ɣ-d-yeḥki wara tamacahut n jeddi-s, yeḥka-yaɣ-d ɣef jeddi-s. Ar taggara, d tin i d la nouvelle, d tin i d tullist. Il a trouvé le prétexte. Yenna-d ass-a, ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut i yi-d-yeḥka jeddi. Kunwi ur tessinem ara jeddi-agi. Yebda iḥekku ɣef jeddi-s. Tɛedda-d, il y avait même, au fond, il y avait même de l'action. Tella tmeṭṭut i d-iɛeddan, hedren nettat d jeddi-s, umbeɛd mɛayaren. Yeḥka almi yeɛya, ar taggara, yenna-ak ihi dayen, uqbel ad ifak, yenna-ak ḥqa, ur wen-d-ḥkiɣ ara akk tamacahut-nni n jeddi. Il nous prend, ça veut dire que la nouvelle, il nous prend à contre-pied. D tagi d la nouvelle, d tagi d tullist. Belɛid At Ɛli yeḥka-yaɣ-d ɣef jeddi-s, amedya, ilaq ad neḥku, ilaq ad nnadi ɣef ṣṣellaḥ-nneɣ. Ṣṣellaḥ-nneɣ ur d-t-nettwali wara kan s tmuɣli d leḥlal neɣ d leḥram, s tmuɣli ara t-nejjuji, xaṭer ass-agi ur d-neqqim ara ad nḥaseb amezruy-nneɣ, anwi i d la victime, anwi i d le coupable. Ilaq ad nissin amezruy-nneɣ, ad nissin timetti-nneɣ, d wagi i d tabrat n Belɛid At Ɛli. D tagi ara nerfed ass-a, d tagi ara nessiweḍ i tsutiwin i d-iteddun. Akken ad t-nesseɛjeb, nnig n tsuqilt n Aziri ɣer taɛrabt, cukkeɣ belli ilaq Belɛid At Ɛli ad yettwasuqel i tikkelt tis snat ɣer trumit, axaṭer tasuqilt n le Père Degezelle ahat ur yessin ara mliḥ tasuqilt. Ilaq ad yettwasuqel ɣer tespenyult, ad yettwasuqel ɣer tegnizit, ad yettwasuqel ɣer tutlayin merra n ddunit, laxaṭer nuklal ad nekki deg tɣerma talsant, nekkni d agdud i d-yewwin iẓuran-is seg tazwara, seg wasmi d-tlul ddunit, aql-aɣ mazal-aɣ nettɛici ass-a, laxaṭer d nekkni ara iḥeḍren, ahat tettili, ahat nekkni ara iḥeḍren i taggara n ddunit, maca asmi ara d-taweḍ ddala-nneɣ, nekkni d acu i nxeddem ass-a? Maca azekka ara naweḍ, meɛna ilaq ad nfekk lsisan iṣeḥḥan i tsutiwin i d-iteddun, akken ur ttneɣnint ara am nekkni, akken ur ttnaɣent ara sur le minimum vital, celui d'enseigner sa langue nationale. D'autant plus, ad fakeɣ awal s l'université, ssawleɣ-as iḍelli i yiwen yesɣaray di le département arabe, nniɣ-as, ɛeddi-d ad twaliḍ asarag ɣef Belɛid At Ɛli, yenna-d ur ssineɣ ara Belɛid At Ɛli. Acimi? Axaṭer ulac tamaziɣt deg le département arabe, xaṭer ulac tamaziɣt deg le département français, alors que tella taɛrabt deg le département anglais. Llant, ilaq tamaziɣt ad tekcem di yal département. Ilaq Izzayriyen-nneɣ akken ad d-inin nessen tasekla tazzayrit, ilaq ad ẓren kra n wayen yettwarun akk s tutlayin tizzayriyin, aladɣa Belɛid At Ɛli, d netta i d le romancier, i d anaggal amezwaru di tarix, في تاريخ الأدب الجزائري، يعد بلعيد آت علي أول روائي كتب رواية في تاريخ الأدب الجزائري، لأنه كتب الرواية في 1946، كتب مولود فرعون في الخمسينات فما فوق، حمار الحكيم كتب فيما بعد. فللإنصاف التاريخي، والجزائر مقبلة على مرحلة التصالح مع الذات، علينا بإعادة التفكير، بإعادة تقييم التاريخ الأدبي الجزائري وتدريس بلعيد آت علي لكل الجزائريين. Tanemmirt-nwen, u ar timlilit, ncallah. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne talwit, d yiwet la chaîne i d-yettawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa n idurar-is, ccbaḥa n tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.